Le cri déchira l'air comme un couteau rouillé. Un hurlement primal qui fit taire les vagues de la Méditerranée en contrebas. Isabelle. Les genoux plantés dans le sable encore chaud de la plage de Tarifa, serrait contre sa poitrine le corps inerte de sa fille. Marion. Dont les lèvres bleuies murmuraient un dernier mensonge d'amour. Maman. Je t'ai toujours aimé. Plus que tout, souffla-t-elle avant que le silence ne l'emporte. Emportant avec lui le cœur d'Isabelle en un tourbillon de sel et de regret. Mais ce n'était pas la fin. Pas encore. Car dans l'ombre des falaises calcaires qui veillaient sur cette côte sauvage d'Andalousie, une silhouette se détacha. Hésitante. Les poings serrés comme pour retenir un secret trop lourd. Caroline. La partenaire d'Isabelle depuis 15 ans. Avança d'un pas. Son ombre s'allongeant sur le sable comme une accusation muette. Elle n'est pas morte, murmura-t-elle d'une voix brisée. Les yeux rivés sur le corps que les vagues commençaient déjà à lécher. Pas comme tu le crois. Isabelle releva la tête. Ses yeux verts injectés de sang fixant Caroline avec une fureur qui masquait à peine l'effroi. Le vent salin fouettait ses cheveux châtains, collés à son front par la sueur et les larmes. Elles étaient venues ici pour une escapade? Une de ces retraites volées au tumulte de Madrid? Oui, Isabelle. Architecte de renom. Et Caroline, galeriste passionnée, pouvaient se lever l'une contre l'autre sous les étoiles d'un ciel espagnol indifférent. Marion, leur fille adoptive de 28 ans, avait insisté pour les accompagner, pour une dernière fois. Avant que la vie ne me rattrape, avait-elle dit avec ce sourire espiègle qui cachait toujours une ombre. Et maintenant? Ce plongeon fatal dans les eaux tumultueuses? Ce sauvetage héroïque raté où Marion avait poussé un baigneur en péril hors des courants traîtres? Pour s'y noyer elle-même. Héroïne, avait proclamé le journal local le lendemain. Un entrefilet noyé dans les pages régionales, jeune femme de Madrid sauve un inconnu et perd la vie dans les flots de Tarifa. Isabelle avait cru à cette légende forgée dans la douleur. Un baume amer sur sa culpabilité. Mais Caroline savait. Depuis des mois. Elle portait le poids d'un secret que Marion lui avait confié lors d'une nuit arrosée de Rioja. Dans l'atelier de Caroline à Séville. Je suis malade. Caroline. Pas guérie. Et je ne veux pas que maman sache. Pas avant que je parte. Le cortège funèbre avançait sous un soleil impitoyable. Le long des ruelles pavées de Cadix, où les murs blancs éblouissants portaient encore les cicatrices des vents d'ouest. Isabelle marchait en tête, soutenue par le bras d'un cousin lointain, son voile noir flottant comme un drapeau de deuil. Derrière elle, Caroline fermait la marche, ses escarpins claquant sur les pierres avec une régularité mécanique, comme si chaque pas était une prière profanée. Les cloches de la cathédrale sonnaient, un glas lent et solennel qui résonnait dans les tripes d'Isabelle comme un reproche. Marion. Leur Marion. Avec ses boucles rousses indomptables et son rire qui faisait danser les ombres, gisait maintenant dans un cercueil de chêne poli, fleuri de roses blanches cueillies à l'aube dans le jardin familial. La messe fut un tourbillon de murmures et d'encens, les prêtres en chasubles brodés récitant des psaumes en latin qui glissaient sur Isabelle comme de l'eau sur du marbre. Elle fixait le portrait de Marion posé sur l'autel, une photo prise l'été dernier à Grenade. Où sa fille, rayonnante dans une robe fleurie, tendait une main vers l'Alhambra comme pour en arracher un secret. Ma fille. Mon héroïne, chuchota Isabelle. Les lèvres tremblantes, tandis que des sanglots étouffés montaient de l'Assemblée amie de Madrid. Collègue de Caroline. Quelques amants éphémères de Marion qui n'osaient pas croiser le regard d'Isabelle. Puis vint le moment des hommages. Un par un. Les proches se levèrent, la tante de Marion. Une veuve acariâtre de Tolède.
évoqua les joies d'enfance volées aux orangers, un ancien professeur parla de la passion de Marion pour la peinture. Cette flamme qui l'avait menée à l'atelier de Caroline. Isabelle écoutait. Le cœur serré, imaginant Marion comme une sainte laïque, sacrifiée pour un inconnu sur cette plage maudite. Mais quand Caroline se redressa, son tailleur noir soulignant la courbe gracile de ses épaules, un silence pesant s'abattit sur l'église. Je ne peux pas, balbutia Caroline. Sa voix rauque comme du papier de verre. Ses yeux sombres, habituellement si vifs, étaient voilés d'un chagrin qui semblait plus profond que le deuil. Elle avança vers l'autel, les mains tremblantes posées sur le bord du lutrin. Et là, sous les regards médusés, elle se tourna vers Isabelle. Ma chérie. Il y a quelque chose que tu dois savoir. Marion n'était pas une héroïne par accident. Elle l'a choisie. Pour nous. Isabelle sentit le monde basculer. Ses doigts agrippèrent au banc. Les jointures blanchies. Tandis que des murmures s'élevaient comme un essaim d'abeilles. De quoi parles-tu, siffla-t-elle. Mais Caroline poursuivit. Inexorable. Sa voix gagnant en force au fil des mots. Marion était malade. Un cancer, diagnostiqué il y a 1 an. Elle me l'a confié. À moi. Parce qu'elle ne supportait pas de te voir briser une fois de plus. Tu te souviens de ton propre combat, Isabelle? Cette ombre qui a failli nous séparer il y a 10 ans. Caroline marqua une pause, essuyant une larme qui traçait un sillon sur sa joue olive. Elle a voulu partir en beauté, en sauvant quelqu'un, pour que tu puisses te souvenir d'elle comme d'une lumière, pas d'une ombre. Et moi, j'ai promis de me taire. Jusqu'à aujourd'hui. Le choc frappa Isabelle comme une gifle. Réaction allergique? Non. C'était pire, la trahison. Comment Caroline? Sa Caroline? Celle avec qui elle avait partagé des nuits fiévreuses à Madrid. Des matins paresseux à Séville. Des serments chuchotés sous les étoiles de l'Andalousie. Avait-elle pu lui cacher cela? Tu mens, murmura Isabelle. Se levant à son tour. Sa robe noire froissée comme son âme. Tu mens pour. Pourquoi? Pour te dédouaner? Les fidèles retinrent leur souffle. Le prêtre, un homme âgé aux lunettes cerclées d'or, tenta d'intervenir. Mesdames, ce n'est pas le lieu. Mais Caroline secoua la tête, avançant vers Isabelle, les bras tendus comme pour embrasser un fantôme. Non. C'est exactement le lieu. Marion voulait que nous soyons honnêtes. Enfin. Elle t'aimait tant qu'elle a préféré ce mensonge héroïque à la vérité qui t'aurait détruite. Isabelle recula, heurtant le banc, son regard passant de Caroline au cercueil. Les roses blanches semblaient maintenant moqueuses. Leurs pétales comme des mensonges fanés. Dehors, le vent d'ouest se levait, portant l'odeur de la mer et des secrets enfouis. Le deuil, qui devait être un adieu solennel, se muait en un affrontement viscéral. Un drame intime sous les yeux du monde. Les jours suivants furent un brouillard de rage et de souvenirs. De retour à leur appartement madrilène, un loft aux murs tapissés de toiles de Marion, ces abstractions tourmentées où le bleu de la mer se mêlait au rouge du sang. Isabelle erra comme un spectre. Elle évitait Caroline, dormant sur le canapé de velours usé, refusant les plats préparés avec amour, les paellas fumantes, les tartes aux amandes saupoudrées de sucre glace. Caroline, elle, sombra dans un silence coupable, passant des heures à feuilleter les carnets de Marion,
Cépage jauni où sa fille adoptive adoptée après la mort tragique du premier amour d'Isabelle confessait ses peurs en traits de fusain. Pourquoi, explosa enfin Isabelle un soir. Alors que la pluie andalouse, rare et furieuse, martelait les vitraux. Elles étaient assises à la table de la cuisine. Une bouteille de sherry entamée entre elles comme un accusateur. Pourquoi m'avoir trahi comme ça? 15 ans. Caroline. 15 ans de nous. Et tu gardes son secret comme un voleur. Caroline releva la tête. Ses cheveux noirs tombant en cascade sur son front. À 35 ans. Elle conservait cette élégance féline qui avait séduit Isabelle lors d'une exposition à la Reina Sofia. Où leurs regards s'étaient croisés sur une toile de Picasso, deux femmes enlacées dans un tourbillon de formes. Ce n'était pas une trahison. C'était de l'amour. Pour elle. Pour toi. Marion m'a supplié, si je meurs. Dis-lui que j'étais forte. Pas faible. Et toi? Isabelle. Avec ton cœur de verre. Souviens-toi de ce que le cancer t'a fait. Tu as failli en mourir. Toi aussi. Isabelle frappa du poing sur la table, renversant le verre. Le sherry se répandit comme du sang dilué. Et moi? Dans tout ça? J'étais sa mère. Pas toi. Les mots jaillirent. Acides. Ravivant une vieille jalousie, Caroline, entrée dans leur vie comme une tempête, avait toujours été plus proche de Marion, partageant ses après-midi à peindre dans l'atelier, ses confidences sur les amours fugaces de la jeune femme. Marion, avec son orientation fluide, ses conquêtes masculines et féminines qui laissaient Isabelle perplexe, avait trouvé en Caroline une confidente, une muse. Ta mère, répéta Caroline, la voix brisée. Je l'aimais comme ma propre fille. Et toi? Toi? Tu étais si fragile après ton traitement. Marion ne voulait pas te briser à nouveau. Elle se leva, contournant la table pour prendre la main d'Isabelle. Mais celle-ci se déroba, les yeux flamboyants. Laisse-moi. Va-t'en. Retourne à Séville. À tes tableaux qui mentent. Caroline s'immobilisa, le cœur en lambeaux. Dehors, la pluie cessa, laissant place à un silence oppressant. Elle quitta l'appartement cette nuit-là, emportant seulement un carnet de Marion, laissant derrière elle un vide plus grand que la mort. Les semaines s'étirèrent en un exil volontaire. Isabelle se réfugia dans son bureau d'architecture, un atelier lumineux surplombant le Retiro, où les plans de bâtiments futuristes des courbes inspirées des mosquées de Cordoue prenaient forme sous ses doigts tremblants. Mais chaque ligne semblait dévier, chaque arc-boutant s'effondrait comme son propre monde. Les nuits étaient pires, des rêves où Marion nageait vers elle, les bras tendus, pour se dissoudre en bulles salées. Et Caroline. Caroline hantait les marges de ses visions. Un fantôme aux yeux sombres qui tendait une main que Isabelle refusait. À Séville. Caroline errait dans les ruelles de Triana, là où les flamencos pleuraient leurs amours perdus sous les guirlandes de jasmin. Son atelier, autrefois un havre de couleurs vives, était maintenant un mausolée de toiles voilées. Elle relisait les lettres de Marion, ses missives clandestines glissées dans des enveloppes parfumées à la lavande. Chère Caroline, si un jour je pars, promets-moi de danser à mon enterrement. Pas de larmes, seulement du rythme. Et embrasse maman pour moi, dis-lui que je l'aimais plus que les étoiles de l'Alhambra. Caroline pleurait alors, seule, ses sanglots se mêlant au claquement des castagnettes d'un spectacle voisin. Un appel l'attira de son abîme, l'avocat de la famille. Un homme bedonnant de Malaga nommé Ruiz,
qui avait géré l'adoption de Marion des années plus tôt. Madame Lefebvre, dit-il d'une voix empâtée par le tabac. Il y a des affaires à régler. Le testament de Mademoiselle Marion. Elle a tout légué à vous deux. Mais il y a une clause. Vous devez venir ensemble à l'ouverture. À Grenade. Demain. Isabelle raccrocha sans un mot. Le combiné glissant de sa main moite. Ensemble? Après la trahison? Pourtant? Une curiosité lancinante, mêlée à la douleur, la poussa à composer le numéro de Caroline. Grenade, dit-elle simplement. La voix rauque comme un vent de sirocco. Pour Marion. Un silence. Puis, d'accord. À l'Alhambra. À midi. Le voyage fut un purgatoire roulant. Le train à grande vitesse de Madrid à Grenade filait à travers les oliveraies infinies. Mais entre elles, l'air crépitait de non-dits. Isabelle, en pantalon lin et chemisier blanc, fixait la fenêtre, ses cheveux châtains noués en un chignon sévère. Caroline, en jupe fluide noire et blouse de soie, feuilletait un guide touristique, ses ongles vernis de rouge mordoré trahissant son agitation. Elle adorait cet endroit, murmura Caroline enfin, brisant le glace. Souviens-toi de cet été. Quand elle nous a forcés à danser la zambra sous les cyprès. Isabelle hocha la tête. Un sourire fantôme aux lèvres. Oui. Elle disait que l'Alhambra était faite pour les amours impossibles. Le mot impossible plana comme une ombre. Leur propre amour, né dans les feux de la passion à Madrid, avait-il été impossible dès le départ? Isabelle, veuve d'un mariage hétérosexuel bref et stérile, avait rencontré Caroline lors d'une expo, et leur connexion électrique, viscérale, avait effacé les doutes. L'adoption de Marion, une orpheline de 10 ans aux yeux verts comme les siens, avait scellé leur union. Un trio improbable dans la société conservatrice d'Espagne. À Grenade, la chaleur était un manteau oppressant. L'Alhambra se dressait sur sa colline. Un palais de rêves mauresques aux fontaines murmurantes et aux jardins suspendus. Ruiz les attendait dans une salle voûtée du Généralif, entourée de papier jauni et d'un notaire impassible. Mesdames, commença-t-il, ajustant ses lunettes. Mademoiselle Marion a rédigé cela il y a 6 mois. À vous deux. Elle laisse l'appartement de Madrid. Ses œuvres. Et une lettre. Le notaire scella l'enveloppe, la glissant vers elle. Les mains d'Isabelle tremblèrent en la décachetant. Caroline penchait par-dessus son épaule. Son parfum de santal envahissant l'air. Les mots de Marion, tracés d'une encre noire ferme, dansèrent devant leurs yeux. À ma mère adorée, Isabelle. Et à ma seconde mère, Caroline. Si vous lisez ceci, c'est que j'ai gagné ma bataille pas contre la maladie, mais contre la peur. Je ne voulais pas vous voir me regarder comme une condamnée. Maman, tu as survécu à ton propre enfer, je voulais que tu me vois comme une guerrière, pas une victime. Caroline, tu as été mon farcelle qui m'a appris à aimer sans chaîne, à embrasser les femmes et les hommes avec la même fougue que tu embrasses maman. Pardonnez-moi ce mensonge final. La plage de Tarifa? Un choix. J'ai sauvé cet homme pour que mon départ ait du sens. Pour que vous puissiez guérir ensemble. Vivez. Dansez. Aimez-vous comme au premier jour. Pour moi. Votre Marion. Éternelle rebelle. Les larmes coulèrent. Silencieuses d'abord. Puis en torrent.
Isabelle s'effondra contre Caroline, qui l'enlaça, ses bras forts comme des racines d'olivier. Elle nous aimait, murmura Caroline, les lèvres dans les cheveux d'Isabelle. Plus que tout. Pour la première fois depuis les funérailles, Isabelle ne se déroba pas. Elle se blottit, inhalant l'odeur familière, laissant la chaleur de Caroline percer la glace de sa colère. Mais le pardon n'était pas une fontaine facile. Ce soir-là, dans une posada nichée au pied de l'Alhambra, elles dînèrent sous un patio de bougainvillées, les assiettes de gazpacho et de jamon fumé intactes. J'aurais dû te le dire, avoua Caroline, les yeux baissés sur son verre de manzanilla. Dès le début. Mais elle m'a fait jurer. Et j'ai eu peur. Peur de te perdre? Toi aussi. Isabelle posa sa fourchette, son regard perçant comme une lame. Perdre? Tu m'as déjà perdu? Ce jour-là à l'église. En te levant? En crachant ce poison devant tout le monde. Sa voix se brisa. J'ai cru que tu me trahissais pour elle. Pour la protéger contre moi. Caroline secoua la tête, les larmes perlant. Non. C'était pour nous trois. Marion savait que notre amour vacillait et doute sur mon rôle de mère. Mes absences à Séville. Elle voulait nous forcer à nous regarder en face. Elle tendit la main, effleurant les doigts d'Isabelle. Et si? Et si on recommençait? Pas en effaçant, mais en reconstruisant. La nuit tomba, lourde d'étoiles. Elles marchèrent jusqu'au jardin du Généralif, où les jets d'eau chantaient une sérénade ancienne. Là, sous un cyprès centenaire, Isabelle se tourna vers Caroline, ses lèvres frôlant les siennes dans un baiser hésitant, salé de larmes. Peut-être, murmura-t-elle. Pour Marion. Pourtant, au cœur de cette réconciliation fragile, un doute persistait, une ombre que ni l'une ni l'autre n'osait nommer. Car Marion n'avait pas tout dit dans sa lettre. Il y avait une autre clause? Un legs caché, une boîte scellée? À ouvrir seulement si l'amour renaissait des cendres. Ruiz l'avait mentionné en passant, un sourire énigmatique aux lèvres. Et dans cette boîte? Peut-être la clé d'un secret plus sombre encore. Les jours à Grenade devinrent un interlude suspendu. Un ballet de retrouvailles prudentes. Le matin, elle visitait les salles du palais, doigts entrelacés, riant de souvenirs, la fois où Marion avait barbouillé les murs de l'appartement avec de la peinture volée. Ou quand Caroline avait convaincu Isabelle de danser le flamenco lors d'une feria à Séville. Tu étais si raide, taquinait Caroline. Comme un architecte mesurant chaque pas. Isabelle ripostait, et toi? Tu ondulais comme une gitane? Me volant le souffle. Les nuits étaient plus intimes. Des caresses hésitantes qui ravivaient la flamme. Dans la chambre de la posada, au drap de lin frais imprégné d'odeur de lavande, elle se redécouvrait. Peau contre peau. Murmure contre coup. Je t'aime, soufflait Caroline. Ses lèvres traçant des cartes sur le corps d'Isabelle, effaçant les cicatrices du cancer passé. Toujours. Isabelle, arquée sous elle, répondait en un gémissement, prouve-le. Ne me cache plus rien. Mais le doute grandissait. Isabelle surprit Caroline. Une nuit. Penchée sur son téléphone. Effaçant frénétiquement des messages. Qui, demanda-t-elle. La voix tendue. Caroline sursauta, rien. Des affaires de galerie. Mais ses yeux fuyaient. Et Isabelle sentit le sol se dérober. Était-ce une autre trahison?
Une amante secrète? Un écho des infidélités passées de Marion? Le climax survint lors d'une zambra au Sacromonte. Ces grottes gypsies où le flamenco pleure ses vérités. Assise dans l'ombre rougeoyante des bougies. Une cantaora aux yeux noirs comme Caroline entonna un seguiria déchirante, Amor très d'or? Que me c'est chaud. Isabelle. Le cœur battant. Se tourna vers sa partenaire. Ouvre la boîte. Caroline. Maintenant. Où je pars. Caroline pâlit. Mais hocha la tête. Elles rentrèrent en silence. La nuit andalouse les enveloppant de son manteau étoilé. La boîte attendait dans l'ombre de l'appartement madrilène. Revenu de Grenade comme un Pandora andalou. C'était un coffret de bois d'olivier sculpté. Gravé de motifs mauresques, un cadeau de Marion lors d'un voyage à Cordoue. Pour vos secrets à trois, avait-elle ri. Isabelle et Caroline s'assirent sur le tapis persan du salon. Une bouteille de Tinto ouverte comme un sacrifice païen. Les mains jointes. Tremblantes. Caroline fit sauter le verrou. Dedans. Pas d'or ni de bijoux. Mais une liasse de lettres jaunies. Un médaillon en argent terni. Et un enregistrement sur une clé USB. La première lettre, adressée à elle deux, était de la main de Marion. Si vous ouvrez ceci, c'est que l'amour a survécu. Mais écoutez d'abord. Et pardonnez. Elles branchèrent la clé sur l'ordinateur portable. L'écran illuminant leur visage d'une lueur froide. La voix de Marion emplit la pièce. Claire et vibrante. Enregistrée des mois plus tôt dans l'atelier de Caroline, mes amours. Si je suis partie, c'est parce que j'ai choisi la liberté. Pas seulement contre la maladie, mais contre un mensonge plus grand. Maman. Caroline. Vous vous souvenez de l'accident qui a tué mon père biologique? Ce n'était pas un accident. C'était un suicide. Et il l'a fait à cause de nous. Le souffle d'Isabelle se coupa. Caroline se raidit. Ses ongles s'enfonçant dans la paume d'Isabelle. Marion poursuivait. Sa voix un fil tendu, j'ai fouillé. Ces derniers mois. Les dossiers. Les lettres cachées dans la maison de Tolède. Papa savait pour toi. Maman, ton aventure avec une femme avant notre mariage. Il l'a appris. Et ça l'a brisé. Il s'est jeté du pont ce soir-là. Pas par hasard. Et toi? Caroline? Tu étais cette femme. La première. Celle qui a ouvert maman à elle-même. Avant moi. Le monde s'effondra en un instant. Isabelle se tourna vers Caroline. Les yeux écarquillés d'horreur. C'est vrai, murmura-t-elle. La voix un râle. Caroline. Les lèvres exsangues. Hocha la tête. Oui. C'était il y a 20 ans. Une passion brève. À Madrid. Ton mari. Il nous a surprises. Un soir. Il n'a rien dit. Mais le lendemain. Le sceau. La trahison n'était plus un secret isolé, c'était un édifice entier. Bâti sur des mensonges superposés. Isabelle bondit. Repoussant Caroline qui s'effondra contre le mur. Un vase de cristal se brisant en éclats comme leur passé. Tu as causé sa mort. Et tu m'as séduite à nouveau. Des années plus tard. Sachant cela? Pourquoi? Pour achever ce que tu avais commencé? Caroline se releva. Les larmes coulant librement. Non. Je t'aimais. Isabelle. Vraiment. Après sa mort?
J'ai fui en France. Puis à Séville. Quand nos chemins se sont recroisés à l'Expo. Je n'ai pas pu résister. Et Marion. Elle l'a découvert en fouillant mes vieux carnets. Elle m'a forcé à te le dire. Mais j'ai eu peur. Peur de te perdre pour toujours. Isabelle rit. Un son hystérique. Brisé. Perdre. Tu m'as volé ma vie. Mon mari. Ma fille tout. Elle attrapa son manteau. Courant dans la nuit madrilène. Les rues pluvieuses l'engloutissant comme les vagues de Tarifa. Caroline l'a suivie. Criant son nom dans les allées du Retiro. Où les platanes ployaient sous l'orage. Attends. Laisse-moi expliquer. Elles s'affrontèrent sous un kiosque abandonné. La pluie ruisselant sur leurs visages comme des larmes divines. Expliquer quoi, hurla Isabelle. Frappant le torse de Caroline. Que tu as été mon premier amour. Et que ça a tué l'homme que j'aimais. Que Marion est morte en sachant cela. Pour nous sauver d'un poison que tu as inoculé. Caroline agrippa ses poignets. La plaquant doucement contre la rambarde mouillée. Marion a choisi de te protéger. Comme je l'ai fait. Oui. J'ai fauté. Oui. J'ai menti. Mais notre amour. Il est réel. Regarde-nous, 15 ans de joie. De douleurs partagées. De nuits où nous avons guéri l'une l'autre. Ses lèvres frôlèrent celles d'Isabelle. Un baiser désespéré. Salé de pluie et de sel. Laisse-moi réparer. Pour elle. Isabelle se débattit. Mais la force la quitta. Ses sanglots se mêlant au tonnerre. Elles glissèrent au sol. Enlacées dans la boue du parc. Un tableau pathétique de deux femmes brisées par le poids des secrets. Comment, murmura Isabelle enfin. La tête sur l'épaule de Caroline. Comment réparer l'irréparable? Les jours suivants furent un chaos de thérapie et de confrontation. Elles consultèrent une psychologue à Madrid. Une femme aux cheveux gris et au regard perçant nommée Elena. Qui les guida à travers le labyrinthe du deuil et de la culpabilité. Le pardon n'est pas oubli, disait-elle lors des sessions dans son cabinet aux murs ocre. C'est choix. Choisir de vivre malgré la cicatrice. Isabelle. Encore furieuse. Jetait des regards accusateurs à Caroline. Mais petit à petit. Les mots de Marion lus et relus agissaient comme un baume. Vivez. Aimez-vous. Un voyage de rédemption les mena à Tolède. La ville natale d'Isabelle. Où les synagogues et les cathédrales gothiques veillaient sur des siècles de cohabitation fragile. Elles visitèrent le pont où le mari d'Isabelle s'était jeté. Un ruban d'acier suspendu au-dessus du Tage bouillonnant. Là. Caroline s'agenouilla. Déposant une rose blanche comme celle du cercueil de Marion. Pardonne-moi, murmura-t-elle à l'eau. Puis à Isabelle. Je n'ai jamais voulu cela. Isabelle. Les yeux rivés sur le courant. Sentit une fissure s'ouvrir en elle. Il m'a aimée. À sa façon. Et toi? Tu m'as appris à m'aimer moi-même. Elles s'embrassèrent là. Sous le regard indifférent des cigognes nichées sur les flèches. Un baiser qui scellait non pas l'oubli. Mais l'acceptation. Pourtant. Le conflit culmina lors d'une exposition posthume des œuvres de Marion à Séville. Dans la galerie de Caroline. L'étoile, ses explosions de bleu et de rouge. Symbole d'un amour tourmenté, attirait une foule élégante, critique. Collectionneur. Et même l'homme sauvé à Tarifa. Un pêcheur buriné qui pleura en voyant le portrait de Marion. Isabelle. En robe noire cintrée. Circulait parmi les invités. Son bras lié à celui de Caroline.
Mais la tension vibrait comme une corde de guitare. Puis, une femme s'approcha, Sophia. Une ancienne amante de Marion, aux cheveux courtins en auburn et au regard acéré. Je sais ce que vous avez fait, dit-elle à Caroline. La voix basse et venimeuse. Marion m'a tout raconté. Avant de partir. Votre secret avec son père. Et comment vous l'avez forcé à se taire? Les mots tombèrent comme des poignards, attirant les regards curieux. Isabelle blêmit, se tournant vers Caroline. Quoi? Tu l'as forcé? Caroline secoua la tête. Paniquée. Non. Elle voulait protéger. Mais Sophia ricana, protéger? Ou couvrir vos traces? Marion est morte avec ce poids. À cause de vous. Le scandale éclata en un instant. Isabelle lâcha le bras de Caroline, courant hors de la galerie. Les talons claquant sur les pavés sévillants. La nuit l'engloutit. Un tourbillon de flamenco lointain et de regrets. Caroline la rattrapa près de la Giralda. La cathédrale mauresque qui dominait la ville comme un juge silencieux. Écoute-moi. Sophia ment. Marion m'a supplié de me taire pour toi. Pas pour moi. Isabelle s'effondra contre le mur. Les sanglots la secouant. Tout est empoisonné. Notre amour. Il a tué ceux que nous aimions. Caroline s'agenouilla, prenant son visage en coupe. Alors laissons-le guérir. Ou mourrons ensemble. Choisis. L'aube se leva sur Séville comme une promesse fragile. Le Guadalquivir miroitant sous un soleil timide. Isabelle et Caroline rentrèrent à l'appartement de Triana. Un nid de couleurs fanées où l'étoile de Marion attendait encore d'être emballée. Pas de cri cette fois, seulement un silence chargé. Rompu par le goutte à goutte d'une fontaine voisine. Assise par terre. Entourée des lettres et du médaillon, un loquet contenant une mèche de cheveux de Marion. Rousse comme le feu. Elles parlèrent pour la première fois sans armure. Je te pardonne, dit Isabelle enfin. Sa voix un fil de soie. Pas pour effacer. Mais pour avancer. Marion l'aurait voulu. Caroline. Les yeux rougis. Pressa le loquet contre son cœur. Et moi? Peux-tu m'aimer encore? En sachant tout. Le baiser qui suivit fut lent. Profond. Un pont jeté sur l'abîme. Leurs corps se mêlèrent sur le tapis. Une danse familière de caresses et de murmures. Où la peau olive de Caroline contrastait avec la pâleur d'Isabelle. Où les cicatrices du passé se muèrent en tatouages d'amour. Oui, souffla Isabelle. Arquée sous elle. Je t'aime. Définitivement. Les mois passèrent en une reconstruction patiente. Isabelle reprit ses plans architecturaux. Intégrant des motifs inspirés de Marion, des arches courbes comme des étreintes. Des jardins suspendus évoquant l'Alhambra. Caroline organisa une fondation en mémoire de leur fille. Lumière rebelle. Pour soutenir les artistes LGBTQ+ en Espagne. Des jeunes femmes comme Marion qui naviguaient entre identité et maladies invisibles. Ensemble. Elles voyagèrent, un pèlerinage à Tarifa. Où elles dispersèrent les cendres de Marion dans les vagues. Un rituel païen sous un ciel clair. Héroïne, murmura Isabelle à la mère. Mais aussi nôtre. Sophia fut confrontée lors d'une session avec Helena, ses accusations n'étaient que jalousie. Un regret d'un amour perdu avec Marion. Elle m'a quitté pour sa vérité, avoua-t-elle. Brisée. Le pardon s'étendit. Un cercle humaniste où la douleur se muait en empathie. Un an jour pour jour après les funérailles. Elles revinrent à Cadix pour une commémoration privée. Sur la plage. Au coucher du soleil.
Isabelle et Caroline dansèrent la zambra promise. Leurs corps enlacés dans un rythme flamenco improvisé, claquement de talons sur le sable. Rire mêlé de larmes. Pour toi, ma rebelle, chuchota Caroline, tournoyant avec Isabelle, leurs ombres s'allongeant comme des amantes éternelles. La vie, impitoyable et généreuse, reprit son cours. Isabelle conçut un mémorial à Madrid, un jardin public avec une fontaine murmurante, gravé d'un vers de Lorca. Et maintenant, amis, qu'allons-nous faire sans nos morts? Entourés de bancs où les amants pouvaient s'asseoir, main dans la main. Caroline y exposa les dernières toiles de Marion, anonymes au début, puis célébrées comme des chefs-d'œuvre de résilience queer. Leur amour, jadis fissuré, émergea plus fort, humanisé par la perte. Des nuits d'insomnie où elle se racontait tous les peurs d'Isabelle sur le vieillissement. Les doutes de Caroline sur sa fertilité passée. Des matins de café partagés sur le balcon, regardant le soleil dorer les toits madrilènes. Nous sommes entières, disait Isabelle. Un matin, en embrassant Caroline sous la douche, l'eau cascadant comme une bénédiction. Et parfois, dans le silence, elles entendaient l'écho de Marion, un rire dans le vent, une vague sur la plage. Pas un fantôme accusateur, mais un guide bienveillant. L'héroïne n'était pas morte, elle vivait en elle. Dans leur pardon, leur passion renouvelée. Ainsi, sous le ciel d'Espagne, deux femmes marquées par la trahison, portées par l'amour, apprirent que la vraie héroïsme réside non dans le sacrifice, mais dans la vulnérabilité partagée. Un amour lesbien, dramatique et profond, tissé de fils français dans l'âme andalouse, élégant, tourmenté, éternel.